Ndi nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano mnendine Simeon Boyce poyamba nayi mitu yake. President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula kuyambira lero. Ejenko yati kufuna kupanga mphamvu za magetsi pafupifupi 2000 megawatts pofika mchaka cha 2040. Ndipo mtolankhani wa MBC Romeo Umali walandira mphotho yolemba nkhani za masewero zochakuka mu ligi ya TNM ya chaka chatha. President Professor Arthur Peter Mutharika wapempha Malawi onse ochokera mu zipembedzo zosiyanasiyana kuti agwirane manja popempherera dziko lino kuti lipitirire kulandira mvula yabwino komanso kuti ng'amba yomwe yagwa m'madera ena ithe. Pempholi ladza pamene President Mutharika wakumbutsa Malawi m'mawu a m'Baibulo ochokera mutu mbiri mutu wa 7 ndime ya 14 omwe amati ngati anthu anga atchula dzina langa kudzichepetsa ine chauta ndidzamvera kuchokera kumwamba ndi kuwakhululukira machimo awo komanso ndidzachiritsa dziko lawo. Iyenso anatchula malemba a m'buku la Quran pa sura Nu 71 verse 12 mawu omwe amati ndikupatsani chuma ndi ana zomwe ndi zokongoletsa za dziko lapansi ndi kukupangirirani minda yokongola ndi kukupangirani mitsinje yothirira mbewu zanu ndi kumwetsera. Pamenepa President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti kuyambira lero lachisanu pa 6 February mpaka pa 8 February la Mulungu likudzali apeze tsiku lomwe achititse mapemphero apadera opempherera mvula yabwino. Pakadali pano wachiwiri kwa mlangizi wa mtsogoleriyu pa nkhani za chipembedzo m'busa Alexander Kambiri wapempha atsogoleri a zipembedzo kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleriyu. M'busa Kambiri wati atsogoleri a mipingo ali ndi udindo ochitapo kanthu pa nkhani zomwe zikukhudza dziko lino. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula ali ndi ripoti. Pempho la mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lakuti dziko lino likhale ndi mapemphero apadera likubwera pamene kwamveka kuti ng'amba yavuta m'maboma pafupifupi 20 mdziko muno zomwe zikuopseza ulimi wa chaka chino. Polankhula pa pempho limeneli wachiwiri kwa mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo m'busa Alexander Kambiri anati anapempha atsogoleri osiyanasiyana a zipembedzo mdziko muno kuti achitepo kanthu pa pempho la mtsogoleri wa dziko linoyu. Iwo anati vuto limene lili mdziko muno ndilokhudza wina aliyense kotero nkofunika kugwirana manja pa nkhani ya mapemphero. Uthenga wanga ndi wakunena kuti ndapempha atsogoleri a mipingo kuti tilandire uthengawu ndipo tichite tilimbikitse iwo amene timawatsogolera kuti tikhoza kupempheradi kwa Mulungu kumaona mtima chifukwa kungomva kungokhala ndekuti palibe chimene chikhoza kuthandizira koma pamene tamva kuti pabwera mawu amenewa tiatenge ndi mtima wonse ndi kulimbikitsa amene timawatsogolera ndi kuti pamodzi tipempheredi monga mwachiyerekezo cha masiku amene akhazikitsidwa. Potiriaponso ndimanga Shehe Ishmael Ntiko yemwenso ndi wachiwiri kwa mlangizi wa president pa nkhani za chipembedzo anati alimbikitsa asilamu onse mdziko muno kuti atenge nawo gawo pa nkhani ya mapemphero opempherera mvula ponena kuti nkhani imeneyi ndiyokhudza wina aliyense kuno ku Malawi. Inetu asilamu azinzanga ndauze kunena kuti uthenga umene undithu aulandire ndipo uthenga wasanyozere. Uthenga ofunikira kwambiri tiziwisane tilimbikisane kuti lachisanu limene likubwera ali tonse tikapemphe ndithu tikatembenuke kwa Mulungu timpemphe Mulungu kuti atigwesere mvula mu dziko muno. Mchikalata chimene ya ku nyumba ya boma atulutsa posachedwa apa chanena kuti president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akupempha anthu onse mdziko muno kuti akhale ndi mapemphero apadera kuyambira lachisanu loweruka komanso la Mulungu likudzali pofuna kuti mvula yabwino ipitirire mdziko muno ndi kuti dziko lino likolole chakudya chokwanira. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Pakali pano bungwe la Ulama Council ku Mangochi pansi pa bungwe la Muslim Association of Malawi MAM lakonza mapemphero apadera opempha Mulungu kuti agwetse mvula yabwino mdziko muno. Wachiwiri kwa wapampando wa bungwe li Sheikh Musa Adamu ati mapempherowa achitika mawa pa bwalo la sukulu ya primary ya Mufti Abbas. Sheikh Adam anayankhula ndi Dave Omar. Ya president aziko la Malawi anapempha akulu a mipingo kuti achite mapemphero opempha Mulungu kuti athandizire kumbali ya mvula. Ndipo potsatira pempho limeneli ife Ulama Council ku Mangochi
tinaona kuti ndichofunikira kwambiri kuti tipange ndondomeko ya mapemphero amenewa, ndipo mapemphero amenewa azachitika loweluka 6 koloko ya kummawa pa Mufti Abbas Primary School ground, Allah akalola. Pa tsiku limeneli tikuyitana Msilamu wina aliyense kuti azabwere pamalopa komanso ndi mabanja awo, kuti wina aliyense atenge gawo ndi kugwada pamaso pa Mulungu na malenga kukalira kuti atikhululukire zochimwa zathu komanso atimvere chisoni ndi kuti atigwetsere mvula. Komiti ya nyumba ya malamulo yoona za ulimi yapereka masiku 7 ku bungwe la ADMAC kuti lifotokoze zifukwa zomwe zinachititsa kuti ufa wolemera matani 45 uwonongeke mu nkhokwe zake chaka chatha. Wapampando wa komiti a Anthony Kamoto ndiyemwe wapereka masikuwa pomwe anayendera ntchito za bungweli kulimbe mu mzinda wa Blantyre. Chisomo break wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Akamoto anati akufuna bungwe la ADMAC lifotokoze zifukwa zomwe zinachititsa kuti ufa uwonongeke chaka chatha pa nthawi yomwe mdziko muno munali njala. Maripoti ameneyo atiuza kunena kuti ife timafuna kuti pomasikuli ya parliament maripoti amene akhala akafika koma iwo atiuza ndipo atisimikira kuti pomafika Mulungu amawa maripoti amene akhala ndipo tikiyembeza kuti atikasana. Ndipo poyankhulapo pa nkhani mkulu wa bungwe la ADMAC Ben Botolo anati bungweli ndilokonzeka kupereka ripoti ili ku komiti. Iwo anatsindika kuti ufa omwe bungweli limapanga wapamwamba ndipo kuchotsa ufa omwe unawonongeka inali mbali imodzi yoti anthu azipeza ufa wapamwamba. Komabe Botolo anati panali kulekelera ndi akuluakulu omwe amayendetsa bungwe la ADMAC pa nthawiyo. Kuti chinthu chionongeke sichimangonongeka lero ndi lero iyayi, pamakhala ndithu kuti chinachitika ndi chani chimene chocho. Ndiye a Parliamentary Committee on Agriculture and Irrigation amafuna kuona kuti kodi ndondomeko inachitika ndi chani, panali business yokwanira kodi ngati magaya ufa mmene mpita nawo kuti ngati mafuna mukapange launch osangopanga pang'ono pokha bwanji chifukwa mukupanga branding yanu, ndiye mukapanga pang'ono popo mukaona kuti mwapanga launch ndi uchepera kena kungati anthu akufuna ndiye mpite mukagaya wambiri. Ndiye zinthu zimene ngazimene zozo nimetaziunikira komanso ndondomeko imene ineyo ndayikazikisa kuna kuti tikamayamba zinthu poyambirira ngati tifuna tiyese tiyambe kayi pang'ono, anthu akazikonda kwambiri kena kuti tiyambe sopano kupanga maluso komanso muchulukira. Pamapeto pa ulendowu komiti inati kapemphanso nyumba ya malamulo kuti liwonjezere ndalama zomwe limapereka ku bungwe la ADMAC kuti lizikwaniritsa masomphenya ake. Chisomo break, MBC, Blantyre. Bungwe lomwe limaona za chisamaliro cha anthu omwe ali ndi matenda amgonagona la Palliative Care Support Trust mogwirizana ndi chipatala cha Queen Elizabeth Central akuchita kafukufuku ofuna kudziwa chifukwa chimene anthu omwe ali ndi matenda amgonagona sapitanso ku chipatala kulandira thandizo la mankhwala. Kafukufukuyu yemwe akukhudza anthu omwe ali ndi matenda amgonagona okwana 200 m'maboma a Blantyre, Chiraziro ndi Zomba akuchitika ndi thandizo lochokera ku bungwe la zaumoyo la mdziko la German la Action Medio. Kudzera mu kafukufukuyu bungwe la Palliative Care Support Trust lapereka zikwama zonyamulira mankhwala ndi lamya za m'manja kwa anamwino omwe amayang'anira anthu omwe ali ndi matenda amgonagona mu mzinda wa Blantyre. Cholinga cha zikwama zimene tabwera nazo pano ndicho kuti tikufuna tikafikire anthu amene sathanso kufika ku chipatala atauzidwa kuti matenda amukayang'anira ku nyumba. Anzathu amene amakhala nthenda za mgonagona amakhala kulandira mankhwala kwa nthawi yayitali komanso mankhwala amakhala ochuluka. Mankhwala ena sitimatha kuwapeza mu zipatala zathu. Mankhwala ena mitengo yake ndiyokwera kwambiri kamene afuna kuyitanitsidwa kuchoka kunja. Kudzera ku anzathu a Action Media aku Germany komanso Palliative Care Support Trust ndi Queen Elizabeth Central Hospital takhazikitsa ndondomeko imene kuti tithe kukwanitsa kuyika mankhwala oyenerera kuti mapatient amene watha kufikirika ndi kuthandizidwa ngakhale ali ku nyumba. Poyang'anira m'mbuyomo timatha kuona pachaka mapatient opitira 3000 kapena 4000 pachaka, koma amene amatha kumabwera mwezi ndi mwezi amakhala ochepa kwambiri, mwina 100 200 300 ndazina 600 akhala achulukirapo. Koma titafufuza nkuona m'madera amene timayenda wachifuka nthawi zonse wiki ndi wiki timapita pamamedzi ndi kufufuza tinazindikira kunena kuti ena samatha kufikira ifo kuti ndalama alibe yamayendedwe, ena samafikira ifo kuti sakuona kuti angathe kufika bwanji chifukwa kuti mwina guardian iyo
ndi otino ndi wang'ono wachichepere matokha kuti patient ndi amene ali bambo ake kapena mayi ake amwana koma mwanayo ndi wang'ono kwambiri sangathe kukatenga mayi ake kubwera nawo kuchipatala. Nthawi zina zimatengera kuti patient iyo ndi kuti alibenso wina aliyense kuti angamuyang'anire zimakhala zowavuta akafikire kuno chifukwa tinaganiza kuti ndi chabwino kuti tikafikire kumene ali ndi kuyang'ana nyengo zimene akudutsamo. Ena amatha kukuzidwa kuchipatala kuti kamweni mankhwala kumavuzika mamutadya koma ife tikafika kukhoma kudya nkuona kuti koma tungakhale tinawuzawa kuti akufunika atadya kuti amwe mankhwala ndi chakudya chomwecho kulibeko. Thandizo limeneli ndiofunikira kwambiri monga kuno ku Blantyre tindi makesi ambiri ofunika palliative care monga makhansa ndi matenda ena koma timatha kukanika kufikira bwino anthu amenewa chifukwa cha zinthu zina zimene zimatha kutiperewera ngati mankhwala komanso mwina mayendedwe ndi zinthu zina zofunikira zimene tingathandiza mapatient athu. Ndi thandizo limeneli litithandize kufa tifikira mapatient onse moyenerera chifukwa tizitha kulandira zinthu zimene zimatiperewerazo palliative care trust amene wazitha kuti matipatsa zinthu ngati zimenezi kuti tifikira mapatient athu. Boma lati liwonetsetsa kuti ntchito zomanga misewu mdziko muno zili ndi ndalama zokwanira zomalizira ntchitozo mu nthawi yake. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga Ajapi Muhango ndomwe anena izi atendera ntchito yomanga msewu ochokera ku Chimwaza mpaka ku Nambuma mboma la Dowa. Zambiri mlipoti la Lonjezo Msodoka. Ntchito yomanga msewu ochokera pa Trading Center ya Chimwaza kukafika ku Nambuma mboma la Dowa akuyigwira ndi ndalama zokwana 18.3 billion kwacha zochokera ku boma la Malawi. Poyankhula atayendera msewuwu nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga Ajapi Muhango anati ndi wokhutira ndi momwe ntchito yomanga msewuwu ikuyendera ngakhale kuti ikukumana ndi mavuto azachuma. Iwo ati ntchito zina zomanga misewu mdziko muno zikukumananso ndi mavuto a mtundu kamba kuti ntchitozi anazikhazikitsa opanda ndalama zokwanira. Amuhango ati boma liwonetsetsa kuti lipeze ndalama zomalizira ntchitozi mu nthawi yake. Tikugwira ntchito usiku ndi usana choyamba kuti kuze chuma cha dziko lino zimene akupanga President Professor Arthur Peter Mutharika sakugona kugwira ntchito molimbika kuti chuma chikonze. Chifukwa chuma chikakonzeka ndikuti ndalama zamba kupezeka zoti tigwire ntchito kulima misewu imeneyi. Koma patakati panopoza ntchito zili mkati anzathu akunduno za chuma talankhula nawo takumanawo kangapo kuti atipase kumakobiri kuti amene ntchito anayamba kalewa zisita kuwalipira ku ntchito saime kwenekwene chifukwa ndi chikhumbokhumbo kuti misewu imene ikulimidwa pano imalize mu nthawi yake. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Roads Authority a Engineer Joel Longwe ati msewuwu omwe ndi wa makilomita 20 akumanga m'magawo ndipo pakali pano akwanitsa kumaliza kumanga makilomita 4.5 pa miyezi yokwana 5. Iyi ndiyo panga msewu wa Chimwaza Nambuma kuchoka ku 8th road kaka ku surface road finishing surface mati archfat. Ntchito iyi inakutitenga 18 months miyezi 18 ndi mina kuyendera contractor ndi speed imene waitenga tikula kuti kama November chaka chinocho contractor kopanga handover project kwa boma. Ntchito yomanga msewuwu inayamba chaka cha 2025 mwezi wa Julai ndipo ikuyembekezeka kufika kumapeto mwezi wa Novembala chaka chino. Lonjezo Msodoka, MBC, Dowa. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tunenso mitu yake. President Mutharika wapempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula kuyambira lero. Ejenko yati kufuna kupanga mphamvu za magetsi pafupifupi 2000 megawatts pofika mchaka cha 2040. Ndipo mtolankhani wa MBC Romeo Umali walandira mphoto yolemba nkhani za masewero zochakuka mu ligi ya TNM ya chaka chatha. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Komiti ya kunyumba ya malamulo yoona za ulimi ndi mthirira yatsindika kufunika kuti boma ligule fetereza msanga mwezi wa February kuti alimi athe kupeza fetereza mu nthawi yake. Izi zithandizira kuti alimi athe kugwiritsa ntchito feterezayo mu nthawi yoyenera. Zambiri mulipoti la Juliana Mulungama koma akuwerenga ndi Ruth. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre wapampando wa komiti a Anthony Kamoto
anati komiti iyi ili ndi chiyembekezo kuti ntchito yogawa fetereza madera osiyanasiyana ikuyenda bwino ngakhale madera ena sanafikiridwebe mpaka napano. Smallholder farmers ndi company imene isidwa ndi boma tayendera kumene kuja. Of course fertilizer uli fertilizer ochepa koma tichita assure kunena kuti fertilizer akubwera ndipo akhala kutitumikira mizi mwathu kuti atipase fertilizer amene wasalayo. Ndipo chikhulupiriro kunena kuti ntchito imeneyi ayimaliza nthawi ya mvula isanathe kuti ndithu alimi athu apindule, alimi athu akolole. Chongokhumudwitsa ndikuti mvula kunjaku ng'amba imene ilipo koma fertilizer alipo, anthu awa ayesesa kuti fertilizer abwera tisimikizira. Ndipo ifeyo ngati Committee ya Agriculture and Irrigation tiyesesa kuti athandize. Timayamba mochedwa, timayamba system imeneyi mu July. Now pali ma process ambiri kuti ma contractor atuluke. Choncho maganizo awo ndioti program imene tiziyamba February. Kuti tikamafika July ndiye kuti ogula fertilizer apezeka ndipo chilichonse chikhala chili m'malo anthu ayamba kugula. Mukuziwa inu kuti tikamayamba mochedwa anthu ambiri amaonererapo kuti azigula fertilizer pachigulu komanso mopanikizana. Farmers wawo kuti aliyense afuna fertilizer. Koma titamagula mofulumira ngati mu July, August aliyense azitha kugula. Nthawi imene mvula izibwera ndiye kuti aliyense wagula kale fertilizer. Mawu ake ofalitsa nkhani wa Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi, Grace Tipper, anati cholinga cha ulendo wa komitiyo chinali kufuna kuti awapatse mamembala ake ndondomeko yatsopano ya mmene pologalamu ya Farm Input Subsidy Program FISIP iyendere komanso kuunika mmene pologalamuyi yakhudzira moyo wa alimi mdziko muno. Lero Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi timakumana ndi ma-MP amene ali mu komiti yoona za ulimi ku parliament. Cholinga cha meeting imeneyi chinachonera kuti ma-MP amenewa amvetse kuti kodi ifeyo ngati smallholder ntchito zathu timazigwira bwanji ndipo timathandizira bwanji boma kuti titukule alimi mdziko muno. Komanso amafuna kuti angomva mmene ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya FISIP ikuyendera ndi mmene ifeyo ya smallholder tikuyiyendetsera. Bungwe la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi linayamba mchaka cha 1988 ndi boma ngati thumba lothandizira alimi kupeza zipangizo za ulimi. Report la Juliana Mlungama ndipo werenga ndi Ruth Chinangwa. Kampani yopanga mphamvu za magetsi ya Ejenko yati ikufuna kupanga mphamvu za magetsi pafupifupi 2000 megawatts pofika mchaka cha 2040. Mkulu wa kampani William Lyabunya wanena izi ku Lilongwe pomwe akuluakulu a kampani amakuma ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona za makampani aboma. Margaret Mapando ali ripoti. Mkulu wa kampani ya Ejenko William Lyabunya ati kampani iyi ikukhulupirira kuti itha kupanga mphamvu za magetsi pafupifupi 2000 kufikira mchaka cha 2040 kutsatira ntchito zosiyanasiyana zomwe kampani ili nazo. Lyabunya ati ngakhale zili mchomwechi kampani iyi ikukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kuperewera kwa zipangizo komanso ndalama yakunja zomwe akuti zikubwezeretsa mbuyo ntchito za kampani iyi. Tanena ma project ena ngati kuchasombo tikupanga feasibility study kumwe tikuyembeza kuti yopitirira 100 megawatts itha kutuluka. Tikupanga solar kusalima project ya 50 megawatts pano 10 megawatts tinayamba kale. Tikuyembekeza kuti mwina kukwana mali chiuno tikhati itayamba kutulutsa magetsi. So pali ma project amene tikuona kuti mu zaka 15 zikubwerazi titha kuonetsa china chake kuti dziko lino likhale ndi magetsi okwanira. Wachiwiri kwa pampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yomwe imaona za makampani ndi mabungwe a boma a John Jackson Bamusi ati pa msonkhanowu kampani ya Ejenko inabweretsa ena mwa mavuto omwe akukumana nawo. Iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti akakumana ndi mabungwe ena monga bungwe loperekera magetsi la Eskom komanso nduna za mphamvu atha kuchepetsa ena mwa mavuto omwe kampani ya Ejenko ikukumana nawo. Ndiye china chimene tidakambirana nawo nchoona kuti ife tikumana nawo Eskom. Tikumana nawo nduna wa zamphamvu za magetsi ndi zina zoterozo komanso tikumana nawo kunduna woona za chuma kuti timvetsetse kuti chikuvuta ndi chani nanga tingathandize bwanji kuti nayenso Ejenko ipange zinthu zoti itulutse magetsi mokwanira komanso nawonso Ejenko idziwe kuti nayonso ndi mbali imodzi ya boma. Kampani ya Ejenko yati ikumana ndi unduna wa zachuma
kuti awathandize kupeza mabungwe omwe angathandize kampaniyi motsogozedwa ndi banki yayikulu pa dziko lonse kuti ntchito za kampaniyi zipite patsogolo. Pakali pano kampani ya Igenco imapanga mphamvu za magetsi zokwana 390 megawatts mwa 552 megawatts zomwe zikufunika mdziko muno. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Nthambi yona ntchito za mabwalo a ndege ya Airport Development Limited ADL yati ikuchilimika pogwira ntchito yokonzanso malo ena ku bwalo la ndege la Kamuzu ndi cholinga chofuna kutumikira bwino anthu. Wapampando wa nthambi Victor Lungu ndiye mwe wanena izi pomwe kampani ya Airtel Malawi imatsegula ofisi yake ku bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe. Alungu ati iwo akugwira ntchito yokonzanso malowa pamodzi ndi kampani zina. Catherine Banda olemba ripoti ili. Malingana ndi mkulu wa nthambi ya boma ya Airport Development Limited ADL Victor Lungu, ntchito yokonzanso bwalo la ndege la Kamuzu iyamba ndi kukonza malo omwe anthu ofuna kukwera ndege kapena omwe akutsika ndege amafikirapo. Alungu ati iwo akukhwimitsanso chitetezo pa bwalo la ndege pomwe ati aonjezera mphamvu zina za magetsi kuchokera ku makina amagetsi opangidwa kuchokera ku dzuwa ndi cholinga choti ndondomeko zowunika omwe akufuna kukwera ndege zisamachedwe pa malowa mwa zina. Apo iwo ayamikira kampani ya Airtel Malawi kamba kokuza maonekedwe a ofisi yake pa bwalo la ndege la Kamuzu ponena kuti zikulingana ndi ndondomeko zomwe akuchita zokonzanso bwalo la ndegeli. Kapangaso install system yokuti kapassenger akakauta ndi luggage yako akapanga check luggage jatha mwayiona mpaka nakombo akafika iye ndi zimene zitiyamba pompano maso pompanonso tionanso tiyambaso kuti passengers ku domestic azikapanga check ku domestic then iso paliso zina zimene tikupanga zopanga improve za ndege fa zambiri zomwe kuziona pano komanso zambiri za ndege equipment ya ndege yoti zithandiza ndege chikutera mwabwinobwino. Mkulu wa kampani ya Airtel PLC Aishish Duty ati ntchito yokonzanso ofisi pamalowa ndi gawo la ntchito yokonza maofesi okwana 42 omwe kampani yawo ikuwakonzanso m'Malawi muno. Michael Mang'anda ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Airtel ndipo ati ntchitoyi ayimaliza chaka cha 2026 chisanathe. Taona kuti makastoma athu tidzathandizanso mopitirira mwakale. Mwachitsanzo masystem athu amene tinawo kushopu kuno amene takonzera tsopano adziyenda bwino kuposa kale lonse. Ndiye peneponso makastoma athu akafika zonse zimene amafuna zidzitheka pompano popanda vuto lililonse. Pakadali pano nthambi ya ADL yati kampani zambiri zomwe amagwira nazo ntchito pa bwaloli zagwirizana ndi ndondomeko yokhazikitsanso malowa ndipo ena ayamba kale kukonza ofesi zawo. Mukani za masewero, nduna ya za masewero a Alfred Gangata ayamikira kampani ya TNM kamba kupitisa patsogolo masewero a mpira wa miyendo mdziko muno kudzera mu mpikisano wa Super League kwa zaka 18. Ndunayi yanena izi dzulo pamwambo opereka mphoto kwa matimu komanso magulu omwe anachita zakupsa mu mpikisano wa mchaka cha 2025 omwe unachitikira mu mzinda wa Blantyre omwenso ndi omaliza ku TNM kuti ichititse. Zambiri mulipoti la Wenceslas Chilwa. Kutha kwa ubale wa Super League of Malawi komanso TNM kwatsimikizika lachinayi madzulo pomwe anthu ochokera ku magawo osiyanasiyana amasewero a mpira wa miyendo anaolerera mwambo omaliza wa TNM opereka mphotho kwa matimu komanso osewera amene achita bwino mu mpikisano wa 2025 TNM Super League. Nduna ya zamasewero a Alfred Gangata ndi omwe anatsogolera ntchito yopereka ulemu ku kampani ya TNM kamba ka zaka 18 zomwe yakhala yokhulupirika ku masewero a mpira wa miyendo kudzera mu ligi yayikulu mdziko muno. Agangata ati thandizo lochokera ku TNM lachititsa kuti mpikisano wa TNM ukhale okhazikika pa nkhani ya chuma, kuthandiza kubweretsa poyera luso lobisika komanso pereka mpata kwa osewera akuno ku Malawi kupeza mwayi osewera kunja kwa dziko lino. Apa ndunayi inatsimikizira Malawi kuti boma lidzipereka kwathunthu kutukula masewero osiyanasiyana mdziko muno. Agwira ntchito bwino kwambiri yotamandika. Tafuna zabwino zonse komanso tathokoze kuti apanga zinthu zotukula masewero a mpira.
kampani ya TNM PLC kudzera mwa mkulu wake wa zamalonda Asobuza Ngwenya anati iwo ndi okondwa kuti athandiza kutukula masewero a mpira wa miyendo mdziko muno kudzera mu ligi yayikulu mdziko muno yomwe yathandizidwa kwa zaka zochuluka. TNM yakhala ili mu mpira nthawi yayitali kwambiri zaka 18 ndi Super League si zochepa iya. Pamene timalowa mu mpira standard yake sinali mmene ilili pano. Tili okondwa kuti mpira utawutengera kufika pa level imene uli pakali pano, ndipo we are very proud kuti tikhale associated ndi success imene yachitika mu masewero a mpira. Mtsogoleri wa Super League of Malawi Brigadier General Gilbert Mitawa anaperekanso ulemu ku TNM ponena kuti zomwe kampani uwu unalinso usiku onyadira ndi kukondwerera matimu komanso akatswiri amene anachita zakupsa kwambiri mchaka cha 2025 kuphatikizapo Mighty Wanderers yomwe inatenga ukatswiriwu, ndipo osewera ake anachitanso bwino potenga mphotho zosiyanasiyana. Romeo Umali, mtolankhani wa MBC, ndiyemwe amusankha kuti wachita bwino kwambiri pa nkhani zolemba pa matsamba a internet. Wenceslas Chira, MBC, Blantyre. Timfune mafuna abwino Romeo. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mpeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tiyentonenso mitu yake. President Mutharika opempha magulu achipembedzo kuti achititse mapemphero apadera opempherera mvula kuyambira lero. Ejenko yati kufuna kupanga mphamvu za magetsi pafupifupi 2000 megawatts pofika mchaka cha 2040. Ndipo mtolankhani wa MBC Romeo Umali walandira mphotho yolemba nkhani za masewero zochakuka mu ligi ya TNM ya chaka chatha. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Simeon Boys, ndikufunirani masana abwino. Sabara ino mu program ya Woman Talk. Kuletu makolo ena amene tili ndi chisimu cholowera mabanja anathu. Halo, komano kumene kuja uli bwino. Halo, koma mwakuti zimene zozo ngati anaja asakukhala bwinobwino kholo ukhoza kulowerera mofuna kungowayanjanitsa. Nanga ndikumana mwana wanga amene akuonekera pochoka pa nyumba panga analonenepa kumene kuja kwa waonda. Ndene ndikasekerere zimenezi. Ine sindingasekerere. Kumakhala kupusitsana. Mwana ngati wapita banja wasankha chisankho ndekuti wakula. Ndiyo sagwira chifukwa chakuti banja ndi anthu awiri. Wachitatu umakhala osokoneza. Mwana osamalelera pa chinena timatero kwathu osamalelera pa chilolo.